ܓܫܩܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ، ܒܚܕܝܚ ܪܒܐ ܕܡܢܕܪܫ ܒܬ ܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܚܘܪܙܢ ܫܒܘܥܝܐ ܟܝܬܟ. ܚܘܪܙܐ ܕܟܝܬܟ ܒܚܒܫܐ ܡܢ ܚܕܟܡܐ ܛܒ̈ܐ ܬܩܢܝ̈ܐ ܘܚܕ ܫܪܪܐ ܘܠܘܩܛ̈ܐ ܡܢ YouTube. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܬ ܡܩܪܒܚ ܩܬܘܟܘܢ ܠܐܢܝ ܛܒ̈ܐ ܬܩܢܝ̈ܐ ܒܘܫ ܚܕ̈ܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܫܪܚ ܠܗ ܚܒܪܢ ܩܕܡܝܐ ܡܢ شركة شاومي الصينية. شركة شاومي الصينية ܡܨܠܐ ܠܗ ܚܕ tablet ܚܕܬܐ ܚܘܫܡܐ Mi Pad 4، ܘجهاز ܕܝܢ ܗܡܙܡܚ القلب النابض ܕܝܗ مدعوم من شركة Qualcomm الأمريكية، Snapdragon ܝܠܗ. جهاز ܕܝܢ ܐܝܬ ܠܗ ميزة بأنه يدعم LTE، ܝܥܢܝ LTE ܝܥܢܝ ܐܘ وسط ربط ܒܝܗ SIM card ܘܦܠܚ كتليفون. جهاز ܕܝܢ ܟܠܗ ܡܢ معدن ܝܠܗ، شاشة ܕܝܗ LCD ܝܠܗ، حجم شاشة ܕܝܗ 8 إنج ܝܠܗ، ܒܐܬܝܐ ܚܨܘܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ 1920 ضرب 1080، بمعنى ܝܥܢܝ شاشة ܕܝܢ full HD ܝܠܗ، ܡܢ ܚܙܬ، ܝܥܢܝ ܡܚܙܬ ܒܝܗ أفلام، ܫܟܠܐ ܕܝܢ ܪܒܐ ܚܢܢܬܐ، ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ كشاشة LCD ܝܠܗ، plus بأنه resolution ܕܝܗ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ. جهاز ܕܝܢ، CPU transfer data ܕܝܢ كسرعة معالجة البيانات 2.2 gigahertz كسرعة معالجة البيانات، ܐܝܬܢ كارت رسومي Adreno ܝܠܗ. ܐܡܝܪܗ شركة شاومي ܒܐܢ ܐܬܝ ܠܗ ܬܪܝ خيارات ܡܢ ܙܒܢܬܐ ܕܐܘܐ tablet. ܐܡܐ ܙܒܢܬܐ RAM داخلي 3 جيجا كذلك وصول عشوائي capacity saving data 32 جيجا، ܐܘ ܙܒܢܬܐ RAM 4 جيجا ܒܐܬܝ ܠܗ الذاكرة الداخلية 64 جيجا. ܬܪܝ type ܐܝܬ ܠܗ ܡܢ ܕܐܘܐ جهاز ܕܝܢ. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܚ ܡܕܥܚ ܠܗ ككاميرات، كميديا. ܒܬܪ ܚܨܐ ܐܝܬ ܠܘܟ كاميرا 13 megapixel ܝܠܗ، ܐܝܬ ܠܗ وضعية HDR، ܐܝܬ ܠܗ تسجيل فيديو، مسجل ܠܘܟ فيديو HD ܒܐܬܝܐ ܚܨܘܦܝܘܬܐ ܕفيديو 1080، أكيد flash ܠܝܬ ܒܬܪ ܚܨܐ، كاميرا in front of camera ܐܝܬ ܠܘܟ 5 megapixel. ܠܡܢ ܫܘܚܬ ܠܢ ميزة ال face unlock، ܡܨܬ ܦܬܚܬ iPad ܕܝܘܟ، tablet ܕܝܘܟ ܒܐܘܪܚܐ ܕال face ܕܝܘܟ، ܚܕ ميزة available ܝܠܗ، ܚܕ ميزة ܩܐ security data ܕܝܘܟ، ܐܝܬ ܠܗ، ܦܠܚܬ أكيد بالذكاء الاصطناعي. جهاز ܕܝܢ كبطارية ܕܝܗ 6600 ملي أمبير، ܐܡܝܪܗ شركة شاومي بأنه ܗܘ ܦܠܚ 10 ساعات ܘܕܐܬ ܡܛܐ ܠ charge، ܐܝܬ ܠܘܟ منفذ USB Type-C ܩܐ ܗܢܐ، ܩܐ شحن موبايل، ܩܐ شحن tablet ܕܝܘܟ، منفذ nano SIM card، ܡܢ ܩܬܘܟ بأنه يدعم LTE، ܝܥܢܝ ܐܘܪܚܐ ܕtablet ܕܝܘܟ ܡܨܬ ܫܩܠܬ اتصالات، ܡܫܕܪܬ SMS، Wi-Fi، Bluetooth، ܟܠܗ available ܒܐܘܐ tablet ܕܝܢ، product شركة شاومي. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܙܢ ܫܟܠܐ ܕܐܘܐ جهاز، ܦܝܫ ܡܚ فيديو ܣܘܪܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ال finish النهائي ܕܐܘܐ tablet ܕܝܢ ܫܡܗ Mi Pad 4. ܦܘܫ ܡܢ ܐܘܐ فيديو. And this is the front panel, 8 inches of WXGA resolution, that's 1920 by 1200 pixels. On top, you have 5 megapixels of camera, f2.0. On the right-hand side is the power key with volume rocker. Nothing on top except for the secondary microphone and the standard 3.5 millimeter headphone jack. On the left-hand side is SIM card slash micro SD card slot, along with USB Type-C port on the bottom with stereo speaker on the bottom as well. On the rear, we have 13 megapixels of camera, that's f2.0 as well, with the little plastic part right there probably containing antenna inside. And the back panel here is made out of metal, Xiaomi logo, and that's pretty much it. And since it's done booting up, let's go ahead with the setting processes. Here we go, we have five different languages. We're gonna choose English. You will see more if we have Global Roam installed on your device. Unfortunately, we don't have that yet at the time of shooting, so we're just gonna proceed with that. Time zone, skip, skip, accept, accept. And we're given a choice between buttons and full screen gestures. Buttons being just traditional buttons, multitasking, home, back, or the other way around if you want to, or the full screen gesture that they introduced with the latest devices. So this is basically just like the iPhone 10 or the BlackBerries. You can swipe from the bottom for home, swipe from bottom and hold for multitasking panel, swipe from the left edge or the other side for back. Let's make that panel a little brighter by the little slider there. Turn automatic off. The panel doesn't really look that bright, but you probably wouldn't have many problems because tablets are mostly used indoors. You can change the color temperature, default, warm, cool, or the contrast, increased or standard, or automatic. Along with that, there is tap to wake feature built in. You can see that it has MIUI 9.6 based on Android 8.1 Oreo and security patch of May 5th, 2018. However, the most notable strong suit of the Mi Pad 4 is the price. The base model 3 gigabytes with 32 gigabytes of storage starts around 1100 Chinese yuan. That's around 170 US dollars. And even the top model with 4 gigabytes of RAM, 64 gigabytes of storage, and LTE support as well only costs around 1500 Chinese yuan, which translates into 230 US dollars. So I think that's a very nice deal, at least on the paper. And the tab looks pretty good. It looks very solid. The screen doesn't look too bad. I've got the hands-on review of the new Mi Pad 4. I managed to get the black one here, and let's take a look around it first of all to see the different sides. Now here on the front we have a new 8-inch screen, smaller bezel around the side. It's actually 9.4% smaller than the Mi Pad 3 with a bigger screen. On the side we have the usual volume rocker and the power button underneath on the right hand side. On the bottom we have two speaker grills, we have a microphone hole and a USB-C connector. On the left hand side we have a SIM card tray. Please note that the storage is not expandable, this is just for a SIM card. On the top we have a headphone jack, another microphone hole on the top of the device. Over at the back we can see we now have a 13 megapixel camera here, much bigger than the Mi Pad 3, bigger aperture, so this should produce better photos, and also the LTE band here if you have the LTE version. This is a matte finish. It is a metal chassis, so it does feel really nice. It feels comfortable to hold. It doesn't feel plasticky. It feels really solid. So overall, the build quality is something I'm impressed with. So let's turn it on and then see what it's like to use. Just while it's turning on, I thought I'd let you know that it does come in two different colours. It comes in this matte black, and it also comes in a pink, like a rose gold sort of finish. Both look nice, but I do like the black front with the black back. It does look really sleek. Looks like a piece of slate, and it feels really comfortable to hold. Now here we go, so we've turned it on. We'll notice straight away that there are curved edges on each of the four corners of the screen. A nice little touch. You definitely notice less bezels. The bezels do look smaller. I am impressed at the size of the screen to the body for such a cheap device. They've done a really good job here. Straight away you notice the screen is nice and bright, standard MIUI interface here. It looks plenty bright enough. It's bright in here, but it's not a problem, even though it is on full brightness. Nip into the settings, we can have a look at what the different specs are here. So you notice it's running a Snapdragon 660 CPU. It's running at 2.2 gigahertz. It has a 6000 milliamp hour battery, and the screen is an 8-inch, and this is running at a 1080p resolution with 3 gig of RAM, and this one has 32 gig of storage. It's running MIUI 9.6, not currently updatable. It's expected that this will get MIUI 10 when this becomes available. On the settings here, you can choose between full screen mode or buttons at the bottom, as you can see here. I personally prefer the full screen gestures. I like the Xiaomi gestures, simple to use. Swiping up brings up the already open apps, and swiping fully up goes up to the home screen. Like I said, it is running on full brightness at the moment because it is bright in here. It should be plenty bright enough. In direct sunlight, I don't know what this will be like, but people don't generally use their tablets in direct sunlight. Let's check the viewing angles to see what these are like. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܒܪܐ ܪܩܡ ܬܪܝ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ جهاز ܚܕܬܐ، Redmi، جهاز موبايل ܚܕܬܐ ܫܡܗ Redmi 6 Pro. جهاز ܨܠܐ ܠܗ ܗܕܝܐ، ܡܨܬ ܙܒܢܬ ܠܗ. جهاز ܕܝܢ ܐܝܬܠܗ ܠܥܠ notch، ܢܬܘ ܠܥܠ، ܘܡܫܒܠ copy ܕجهاز iPhone X، ܐܝܬܢ ܠܥܠ notch ܝܠܗ عبارة عن كاميرا ܘspeaker، ܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܗܘ notch ܟܘܡܐ ܝܠܗ. ܘܐܟ ܡܢ سلسلة، أكيد سلسلة Redmi ܝܠܗ، ܗܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܗܘ ܚܕܬܐ ܫܡܗ Redmi 6 Pro. جهاز ܕܝܢ ܗܡܙܘܡ ܠܡܩܣܐ ܕܫܫܬܐ ܕܝܗ، حجم ܕܫܫܬܐ ܕܝܗ 5.8 inch ܝܠܗ، ܒܬ ܝܘܚ ܨܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ 2200 ضرب 1200 ضرب 1080 megapixel، ܫܫܬܐ ܕܝܢ Full HD ܝܠܗ، plus معالج ܕܝܢ مدعوم من شركة Qualcomm أمريكا Snapdragon ܝܠܗ. جهاز ܕܝܢ ܐܝܬܠܗ ܬܠܬܐ خيارات، ܬܠܬܐ خيارات من الذاكرة العشوائية ܘܬܠܬܐ خيارات من الانترنال هارد. ܐܬܝ ܬܠܬܐ خيارات، ܐܬܝ ܠܘܟ أول خيار ܒܙܒܢܬܐ 3 ܓܝܓܐ كذاكرة وصول عشوائي، capacity saving data 32 ܓܝܓܐ. خيار رقم ܬܪܝ، ܐܬܐ ܠܘܟ RAM 4 ܓܝܓܐ وذاكرة داخلية 32 ܓܝܓܐ. الخيار رقم ܬܠܬܐ، ܐܬܐ ܠܘܟ RAM 4 ܓܝܓܐ وذاكرة داخلية 64 ܓܝܓܐ. ܬܠܬܐ خيارات ܠܘܟ ܡܢ ܕܗܘ جهاز ܕܝܢ، ܡܢ ܕܗܘ Redmi، ܡܢ موبايل ܕܝܢ. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܚ ܡܕܥܝܚ ܠܗ ككاميرات، كاميرات ܐܝܬܠܢ ܒܬܪ ܚܨܐ ܬܪܝ كاميرات، ܐܝ ܩܕܡܝܬܐ 12 megapixel ܘܐܝ ܐܚܪܬܐ 5 megapixel، in front of camera 5 megapixel، تدعم ܪܒܐ تقنيات، تقنية ال HDR، ܝܐ available ܝܠܗ، ܘجهة ܕܝܢ أكيد ܐܘ ܦܠܚ ܒܢܝ̈ Android ܚܕܬܐ، Oreo 8.1، ܒܣ أكيد ܐܝܬ ܠܗ interface خاص ܕܓܢܗ ܫܡܗ MIUI 9. ܐܢ ܟܠ شركة أكيد ܡܦܠܚܐ نظام ال Android، ܒܣ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ interface خاص ܕܓܢܗ. ܘبطارية ܕܝܢ 4000 milliampere ܟܣܥܬ بطارية ܕܝܢ، ܒܬܪ ܚܨܐ ܐܝܬ ܠܢ fingerprint ܩܐ security data. ܐܘ جهاز ܕܝܢ يدعم ܠܚܨܝܬ ال face unlock، ܒܐܘܪܚܐ ܕܦܬܐ ܕܝܘܟ ܡܨܬ ܦܬܚܬ ܠܗ mobile ܕܝܘܟ. ܝܥܢܝ ܬܚܘܬ ܬܠܬܐ ܐܘܪ̈ܚܢܐ، ܬܠܬܐ levelات ܩܐ security، level أول ال password عادي، plus fingerprint، plus ال face ܕܝܘܟ، ال face unlock. جهاز ܕܝܢ ܚܕܬܐ ܝܠܗ ܘܐܝܬ ܪܒܐ مواصفات ܬܙܐ، خصوصا ܟ medium specification. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܙܝܢ ܫܟܠ ܕܗܘ جهاز، ܫܡܗ Redmi 6 Pro، ܦܫ ܡܢ ܚܕ video ܙܥܘܪܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ال finishing النهائي. ܦܘܫܘܢ ܡܢ ܐܘܐ video. Okay, so this here is the Redmi 6 Pro, the latest budget phone from Xiaomi, and as you can see, it is notchalicious. Yeah, I just made up that word. Anyway, yes, there is the notch here, and there's nothing special about it. Hey, I'm okay with the notch, but most companies are including a notch so that they can cut down on the bezels. But the Redmi 6 Pro has a huge chin, which kind of defeats the purpose. So I guess Xiaomi has included the notch in the 6 Pro just because it's the latest trend in the smartphone world. Having said that, if you're not a fan of the notch, there is the option to hide the notch. But let me just tell you that using the hide notch option on an LCD display is not really a good idea. Yeah, that looks terrible. Plus, the notch is the only new thing in the Redmi 6 Pro design. Apart from that, it's the usual Xiaomi budget phone with the usual buttons, the IR blaster, the headphone jack, and of course, there's the micro USB port. Sure, there's not a lot new here, but a lot of people like this functional Xiaomi design. So I don't blame Xiaomi for going with the tried and tested design. After all, why fix what isn't broken? On the display front, the Redmi 6 Pro comes with a 5.84-inch Full HD Plus 19:9 display, and that's amazing, especially since it's a budget phone. I mean, the display here is smaller than the one on the Redmi Note 5 or the 5 Pro, but when it comes to the quality, I'd say the Redmi 6 Pro's display is on par with the Note 5 and Note 5 Pro. Basically, with the Redmi 6 Pro, you get a display that's bright, vibrant, and just really good. Another thing I'm really impressed with so far are the cameras. The device comes with a 12 megapixel f2.2 plus 5 megapixel f2.2 camera, which seems pretty good on paper. I have taken some photos from the Redmi 6 Pro, and well, take a look. Next up, let's talk about performance. The Redmi 6 Pro comes with the same old Snapdragon 625 with 3 or 4 gigs of RAM. We have the 3 GB RAM variant of the phone, and while it has been performing fine so far, I would have preferred a newer processor. I know the Snapdragon 625 has been their trusted and go-to processor in budget phones, but it does not sound very appealing in 2018. Having said that, the phone seems to be performing well, so it's okay, I guess. Plus, it's the well-optimized MIUI 9.5 here, so that helps. Yes, it's the usual MIUI 9.5 with a ton of great features and the new full screen gestures, which I really like. Something I've said time and again. There's also face unlock, which seems fast enough. Here, watch this. Seems pretty fast, doesn't it? Lastly, there is the battery. The Redmi 6 Pro has a huge 4000 mAh battery. Honestly, I'm all in for huge batteries, and I'm glad that Xiaomi has stuck with 4000 mAh batteries on their Redmi series. I mean, the Redmi Note 5 and Note 5 Pro easily last more than a day, so we can expect the same from the Redmi 6 Pro. Plus, the phone supports fast charging, which is definitely a great bonus. So that was pretty much everything about the Redmi 6 Pro. And you know what? The Redmi 6 Pro seems like a great budget phone. But honestly, if you ask me, I'm a bit underwhelmed. I mean, sure, there's the new notch and the great dual camera setup, but everything else, including the same old design, the same old processor, the same old micro USB, is just so Redmi Note 5-ish or even Redmi Y2-ish. In fact, বক্সের মতো ডিভাইসটা নিয়েও নতুন করে কিছু বলার নেই, except this notch, I mean নচওয়ালা display. তো এতে আসছি একটু পরে, আগে চলুন একটা ফিজিক্যাল ওভারভিউ দেওয়া যাক। ব্যাক সাইডের ডিজাইনটা হুবহু নোট 5 প্রো বা এআই এর মতো হলেও ক্যামেরা বাম্পটা এবার মোটামুটি বডির সাথে ফ্লাশ, আর অ্যাকচুয়াল ফোনের সাইজ বা ফর্ম ফ্যাক্টরটাও কিছুটা ছোট, তাই হাতে কমফোর্টেবলি গ্রিপ করা যায়। বাদবাকি পুরো 5 প্রো এর অবিকল, like this plastic on the top and bottom for antenna reception. Right সাইডে both volume and power button, যা 5 প্রো এর মতোই ট্যাকটাইল। লেফটে রয়েছে dedicated dual nano SIM slot with micro SD card option, আর বটমে single speaker, micro USB port আর primary microphone. Headphone জ্যাকটা পাচ্ছেন একদম টপে, along with IR blaster. আর এর ফ্রন্টে রয়েছে ডিভাইসটির মূল আকর্ষণ, যা আমি ভিডিওর শুরুতে বলছিলাম, এর 5.84 ইঞ্চের নচওয়ালা ডিসপ্লে। যেখানে কিছুদিন আগেও নচটা ছিল ফ্ল্যাগশিপ ফোনগুলোর একটা অন্যতম ফিচার, সেখানে শাওমি এটা পসিবল করেছে মাত্র 16 থেকে 17 হাজার টাকার একটা ডিভাইসে। এটা অবশ্য শাওমি অলওয়েজ করে থাকে, I mean, providing flagship features in a very reasonable price. 19:9 aspect রেশিওর এই ডিসপ্লেটির pixel density 432 pixel per inch. So শার্পনেসেরও কোনো কমতি নেই। আর শাওমি ইদানিং তাদের বাজেট ফোনগুলোতেও বেশ ভালো মানের ডিসপ্লে ইউজ করছে, এটাও তার ব্যতিক্রম নয়। ডিসপ্লের কালার খুবই ভাইব্রেন্ট, ভিউইং অ্যাঙ্গেলও ছিল বেশ ওয়াইড, আর ব্রাইটনেসও ছিল good enough even in outdoor. In fact, ব্র্যান্ডের অনেক ফোনের ডাবল প্রাইসেও এরকম ডিসপ্লে অফার করে না। যদিও এর বটম চিনটা একটু বেশি বড়, তবে প্রাইস কনসিডার করলে I don't think যে এখানে কমপ্লেন করার কোনো জায়গা আছে। By the way, bottom চিনে রয়েছে একটা নোটিফিকেশন এলইডি। এর ব্যাকে থাকা ডুয়েল ক্যামেরার একটি 12 মেগাপিক্সেল f/2.2 এর sensor with face detection auto focus, R secondary ক্যামেরাটা 5 মেগাপিক্সেলের ডেপথ সেন্সর। তবে এটাতে নতুন করে যুক্ত করা হয়েছে gyro EIS, so এর 1080p ভিডিওটা আর একটু স্মুথ হবে। পারফরমেন্সের দিকে একটু নজর দেওয়া যাক। নাম 6 প্রো হলেও শাওমি এতে ইউজ করেছে 2 years old Snapdragon 625, সাথে থাকবে 3 বা 4 গিগাবাইটের র‍্যাম। তাই পারফরমেন্স নিয়েও ডিটেলসে বলার কিছু আছে বলে আমার মনে হয় না, কারণ স্ন্যাপড্রাগন 625 এর আর না হলেও আমি 10টা ফোন রিভিউ করেছি, সো এটার পারফরমেন্সও একদমই সিমিলার। এই মিডিওকার চিপসেটটি দিয়ে বেসিক টাস্ক থেকে শুরু করে হেভি গেমিংও করা যাবে ডিফল্ট সেটিংয়ে। তবে শাওমির উচিত ছিল স্ন্যাপড্রাগন 720 না হলেও অন্তত স্ন্যাপড্রাগন 636 এতে ইউজ করা। আমার হাতের এই ভেরিয়েন্টটা MIUI 9.6 এ রান করছে on top of Android 8.1 Oreo। চিপসেটটা ওল্ড হলেও ইউআই নেভিগেশনে তেমন একটা ল্যাগ পেলাম না। ইভেন ডিফল্ট সেটিংয়ে পাবজিও খেলেছি বেশ কিছুক্ষণ। ফুল লোডে টেম্পারেচার কিছুটা ইনক্রিজ টের পেলেও আনকমফোর্টেবল লাগবে না। আর অন্যান্য গেমগুলো চলেছে মোটামুটি ভালোই। এতেও পাচ্ছেন 4000 মিলিঅ্যাম্পিয়ারের ব্যাটারি, যা মডারেট ইউজে আপনাকে ইজিলি 8 থেকে 9 ঘন্টা screen on time দিবে। আর আপনি যদি আমার মতো হেভি ইউজার হন, তাহলেও অ্যাটলিস্ট 6 থেকে 7 ঘন্টা আশা করতে পারেন। তবে কোনো রকম ফাস্ট চার্জিং পাচ্ছেন না এতে, তাই ফুল চার্জ হতে সময় নেবে 3 ঘন্টারও বেশি। সব মিলিয়ে স্ন্যাপড্রাগন 625 যেমন পারফর্ম করার কথা তেমনই করেছে। আর 16,000 টাকার ডিভাইসে যারা নচ ফিচারটা চাচ্ছেন, তাদেরকে কোনোভাবেই হতাশ করবে না এই ডিভাইসটা। তবে আপনার প্রায়োরিটি যদি পারফরমেন্স হয়ে থাকে over beautiful display, তাহলে এখনও সাজেশনটা নোট 5 এআইতেই রইল। In fact, এআইতে বেটার চিপসেটের পাশাপাশি পাচ্ছেন 13 মেগাপিক্সেলের ফ্রন্ট ক্যামেরাও। ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܒܪܐ ܪܩܡ 3 ܐܝܬܠܢ ܡܢ ܚܕ ܣܡܪܬܦܘܢ، ܣܡܪܬܦܘܢ ܚܕ ܟܐ ܐܝܬܠܗ مواصفات خاص. ܐܘܐ ܣܡܪܬܦܘܢ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ بأنه heavy duty ܝܠܗ. ܐܘܐ ܣܡܪܬܦܘܢ ܕܝܢ ܐܡܪܚ ܠܗ تقليد ܩܐ ܡܘܒܝܠ ܕكاتربيلر. جهاز ܕܝܢ ܫܡܗ ܦܘܦܬܘܠ P9000، جهاز heavy duty ܝܠܗ. ܗܘ خاص ܩܐ مخيمات، ܩܐ camping، ܩܐ picnic، ܕܐܝܬܠܘܟ ܚܕ رحلة، ܫܩܠܬ ܡܘܒܝܠ ܡܢܘܟ. ܣܒܒ ܪܒܐ مواصفات. ܡܚܙܘܬܢ ܫܟܠܗ heavy duty ܝܠܗ، ܟܠܗ ܡܢ rubber ܝܠܗ ܘܡܢ ܦܪܙܠܗ ܡܢ معدن ܝܠܗ. جهاز ܕܝܢ ܚܕܬܐ ܝܠܗ ܥܡ الجيل الرابع من ال network. ܗܡܙܡܘܚ in general ܕܗܘ جهاز ܕܝܢ. أول ميزة ܒܢܚܬ ܠܘܟ بطارية ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ. بطارية ܕܗܘ جهاز ܕܝܢ، ܕܗܘ ܡܘܒܝܠ ܕܝܢ، 9000 ملي أمبير. بطارية ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ ܝܠܗ. مقاس ܕشاشة ܕܝܢ 5.5 إنج ܝܠܗ. دقة ܕܝܗ full HD ܝܠܗ، معالجة ܕܝܢ 8 NV ܝܠܗ، octa core ܝܠܗ. ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܒܬܪ ܚܨܬ ܠܘܟ كاميرا 13 ميجابكسل، in front of camera 8 ميجابكسل، الرامات الداخلية 4 جيجا، الذاكرة الداخلية 64 جيجا، مواصفات ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ. Plus بأنه الهيكل ܕܝܗ covering ܕܝܗ ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ، متحمل للصدمات ܝܠܗ، waterproof ܝܠܗ، يعني بطارية ܕܝܗ بصراحة ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ ܝܠܗ. ܚܕ تقنية ܫܡܗ ال Pro 2، ܘܚܕ تقنية خاص ܩܐ شحن ܝܠܗ. يعني ܐܬܝ ܝܕܥܬ بأنه يعني بطارية ܕܝܘܟ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ، 9000 ملي أمبير. 3 ܣܥܬ̈ܐ ܘܦܠܓܐ ܡܨܬ ܡܛܬ 100 ܓܘ 100 كشحن. يعني 3 ܣܥܬ̈ܐ ܘܦܠܓܐ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܚܫܒܢܬ بأنه ܐܝܬܠܘܟ بطارية 9000 ملي أمبير. جهاز ܕܝܢ ܡܨܬ ܡܦܠܚܬ ܠܗ تقريبا ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ استعمال فيديو ܡܦܠܚܬ ܠܗ، يعني استعمال مكثف ܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܦܠܚ ܟܣܠܘܟ جهاز، ܘܠܐ ܐܬܝܢ ܗܘܐ وضع standby، ܟܠ ܟܣܠܘܟ تقريبا ܬܪܝ ܝܪ̈ܚܐ. جهاز SIM card، ܐܝܬ ܒܗ ܬܪܝ SIM card، double شريحة، ܐܝܬ ܒܗ ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، مثلا ال NFC، انتقال البيانات، Wi-Fi، Bluetooth، ܟܠܗ available ܒܗܘ جهاز ܕܝܢ، waterproof ܝܠܗ، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܝܠܗ ܬܙܐ ܝܠܗ ܒܗܘ جهاز ܕܝܢ، ܒܬܪ خاصة ܐܪܒܥܐ ܠܝܕ، ܡܨܬ ܡܦܠܚܬ ܠܗ ܟ torch، يعني ܟ light ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ. جهاز ܕܝܢ heavy duty ܝܠܗ، ܫܟܠܐ ܕܝܗ بصراحة ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ، ܘܡܚܒܢܐ ܕܦܠܛܝ ܪܒܐ سفرات، رحلات ܝܪ̈ܝܟܐ، ܡܨܐ ܙܒܢܝ ܐܘܐ جهاز ܕܝܢ. جهاز ܬܙܐ ܝܠܗ ܘسعر ܕܝܗ مناسب ܝܠܗ، ܘܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ medium specification، هاتف متوسط المواصفات. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܙܝܢ ܫܟܠܐ ܕܗܘ جهاز، ܦܫܩ ܡܢ ܚܕ فيديو ܣܪܒ ܚܙܝܬܘܢ finishing نهائي ܘܡܢ مواصفات ܕܗܘ smartphone ܕܝܢ. ܦܘܫ ܡܢ ܐܘܐ فيديو. ܡܘܚܒ̈ܝ، خبر رقم 4 ܐܝܬܠܗ من شركة سامسونج، الشركة الرائدة ܓܘ مجال الإلكترونيات ومجال الكهربائيات. الشركة الأولى ܝܠܗ ܓܘ South Korea، كوريا الجنوبية. شركة سامسونج ܡܨܐ ܠܗ ܚܕ جهاز، ܚܕ smartphone ܚܕܬܐ ܬܚܘܬ سلسلة O، ܚܕ سلسلة ܚܕܬܐ ܝܠܗ ܬܐ ܪܒܐ versionات. ܕܝܩܐ ܡܨܐ ܠܗ ܓܘ هند، هند السوق الواعد ܝܠܗ، ܡܢܫܚ بأنه هند، ܓܘ هند شركة سامسونج ܦܬܚ ܠܗ أكبر مصنع للهواتف النقالة. ܩܒܠ ܚܕ ܝܪܚܐ شركة شاومي ܦܬܚ ܠܗ مصنع ܓܘܪܐ ܓܘ هند. ܩܒܠ ܬܠܬܐ ܝܘܡܢ̈ܐ شركة سامسونج ܦܬܚ ܠܗ أكبر مصنع ܓܘ عالم ܟܠܗ ܓܘ هند ܝܠܗ. هند السوق الواعد ܝܠܗ بعالم الاتصالات وعالم ال communication. ܗܕܐ شركة آيفون، شركة أبل ܦܬܚܐ ܚܕ مصنع ܓܘ هند. ܪܒܐ شركات ܚܝܠܢ̈ܐ، ܪܒܐ شركات ܓܘܪ̈ܐ، ܘܗܕܐ توجه للسوق الصيني، سوق واعد ܝܠܗ، سوق ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܡܢܝܢܐ ܕܗܢܕ مليار ܘܙܘܕܐ ܡܢ مليار ܝܠܗ. فܗܕܝܐ شركة سامسونج ܡܨܐ ܠܗ جهاز ܫܡܗ On6، خاص ܩܐ السوق الصيني، ܗܘ مشابه تقريبا J6، مواصفات موبايل J6 سامسونج. ܡܗܡܙܡܚ in general ܕܐܘܐ جهاز ܕܝܢ، ܫܫܬܐ ܕܝܗ Super AMOLED ܝܠܗ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ. حجم ܫܫܬܐ ܕܝܢ 5.6 إنج، ܒܬ ܚܨܘܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ 1408 ضرب 720. جهاز ܕܝܢ معالج ܕܝܗ Exynos ܝܠܗ. ذاكرة داخلية ܕܝܗ، ذاكرة يعني عشوائية 4 جيجا. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܚ ܡܕܥܚ ܠܗ بأنه ܒܪܚܨܐ 13 megapixel ككاميرا، on the front of camera 8 megapixel، ܒܪܚܨܐ 13 و front of 8 megapixel. الذاكرة، البطارية ܕܝܗ 3300 ملي أمبير. جهاز ܕܝܢ ܦܠܚ نظام الأندرويد ܚܕܬܐ 8.1 أوريو. ܐܝܬܠܗ خاص واجهة ܕܓܢܗ، ܐܝܬ مستشعر بصمة، ܚܕ fingerprint، ܚܕ security data، الذاكرة الداخلية 64 جيجا ܝܠܗ. ܡܨܬ ܡܣܩܬ ܠܗ capacity saving data ܕܝܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕ micro SD RAM، ܬܪܝ شرائح SIM card ܡܨܬ ܕܪܬ ܠܗ ܒܗܘ جهاز ܕܝܘܟ، ܦܠܚ ܬܪܝ network، شريحة ܘسماعة، يعني ܟܠܗ available، Bluetooth، Wi-Fi، سماعة رأس، ܟܠܗ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ available ܝܠܗ. ܠܐ ܡܢܫܚ بأنه شركات السامسونج ܒܥܝܐ ܡܨܠܐ تقريبا جهاز هو بين ال low sophistication وبين medium sophistication، هو السوق واعد ܝܠܗ، ܠܐ ܒܥܝܐ ܡܨܠܐ موبايلات ܚܝܠܢ̈ܐ، فܡܨܠܐ موبايلات ܣܥܕܝܢ ܗܘ price ܕܝܗ ܚܕܟܡܐ ܒܨܘܪܐ ܩܕ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܙܒܢܝ ܠܗ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܙܢ ܫܟܠ ܕܗܘ جهاز ܫܡܗ On6، ܦܠܚ شركة سامسونج، ܦܝܫ ܚܕ فيديو ܣܪܒ ܚܙܢ ال finish النهائي ܕܗܘ product ܚܕܬܐ ܕܝܢ. ܦܘܫܘܢ ܡܢ ܗܘ فيديو. Samsung Galaxy On6 दिखता काफ़ी प्रीमियम है और इसका प्राइस भी काफ़ी अच्छा है। दो कलर्स में अवेलेबल है, ब्लैक और ब्लू। ये blue colour variant है और पीछे से इस प्रकार का दिखता है। देख सकते हैं कि जो सैमसंग का लोगो है, ये इस प्रकार से इस पर एम्बॉस किया गया है। फिंगरप्रिंट सेंसर भी है, ये देखिए, कैमरा के बिल्कुल नीचे है। सिंगल कैमरा है और एलईडी फ्लैश भी है और साइड से ये इस प्रकार का दिखता है। ये जो हैंडसेट है, पीछे से कम्प्लीटली फ्लैट है। कैमरा का जो मॉड्यूल है, वो भी फ्लैट है, लेकिन साइड्स में ये थोड़ा सा कर्वी हो जाता है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ओवरऑल बहुत ही प्रीमियम डिज़ाइन है। इसकी जो बॉडी है, ये प्लास्टिक की है, वैसे आपको मेटालिक फील आता है, मेटालिक फिनिशिंग के साथ में। ये हैंडसेट काफ़ी लाइट वेट है। इसका वज़न है 154 ग्राम्स और जो थिकनेस है, वो है 8.2 mm। आगे से ये इस प्रकार का दिखता है। जो स्क्रीन तो ब्लैक है ही, लेकिन जो पैनल्स है, वो भी काले रंग का है। Power button right hand side पर है और जो स्पीकर वेंट्स है, वो ऊपर ही है। ये देखिए, यहाँ पर right hand side पर। ऊपर कुछ नहीं है। और अगर आप left hand side पर देखें, तो आपको यहाँ पर वॉल्यूम रॉकर के बटन्स मिल जाते हैं। ये देखिए, ये है वॉल्यूम रॉकर। और इसके नीचे अगर आप जाएं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको दो सिम स्लॉट्स मिलते हैं। एक छोटा स्लॉट है और एक बड़ा स्लॉट है, इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा। नीचे की तरफ आपको micro USB port मिलता है, माइक्रोफोन मिलता है और ऑडियो जैक मिलता है। चलिए, अब मैं सिम ट्रे को इजेक्ट कर लेता हूँ और आपको बता देता हूँ कि किस प्रकार का ट्रे है। ये जो पहला ट्रे है, इसमें आप एक नैनो सिम डाल सकते हैं, ये देखिए। और जो दूसरा ट्रे है नीचे की तरफ, ये थोड़ा सा बड़ा है, इसमें आप एक नैनो सिम डाल सकते हैं और साथ में एक micro SD card भी डाल सकते हैं। मतलब कि ये जो हैंडसेट है Samsung Galaxy On6, इस पर आप दो नैनो सिम और एक micro SD card का एक साथ उपयोग कर पाएंगे। ये handset Android Oreo run कर रहा है। जो स्क्रीन है 5.6 इंचेस का है, HD plus resolution के साथ में आता है और ये डिस्प्ले भी खास है, क्योंकि इस पर super AMOLED display का उपयोग किया गया है Corning gorilla glass protection के साथ में। पीछे की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर है, जो कि फास्ट और एक्यूरेट है। इतना फास्ट नहीं है, लेकिन डिसेंटली फास्ट है, ये देखिए। और इस हैंडसेट में फेस अनलॉक भी है, ये देखिए। अब मैं फेस अनलॉक का उपयोग कर रहा हूँ। पावर बटन को प्रेस करते ही कुछ ही सेकंड्स में जो स्क्रीन है, अनलॉक हो जाता है, ये देखिए। फेस अनलॉक भी इतना फास्ट नहीं है, लेकिन डिसेंटली फास्ट है। Galaxy On6 में आपको मिलता है 4 GB RAM, 64 GB internal storage space और आप इस पर 256 GB का micro SD card का उपयोग कर सकते हैं। और कैमरा की अगर बात करें तो rear camera 13 megapixel का है, जो फ्रंट कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का है। Handset VoLTE support करता है और इस हैंडसेट में आपको मिलता है 3000 mAh की non removable battery. On 6 पर OTG supported है। तो इस हैंडसेट की सबसे जो खास चीज़ है वो है super AMOLED screen. लेकिन एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि इस हैंडसेट में उन्होंने एक सेंसर को निकाल दिया है और वो है लाइट सेंसर। मतलब कि जो ब्राइटनेस है उसको आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा, ऑटोमेटिकली एडजस्ट होने वाला नहीं है। ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܒܪܐ ܐܚܪܝܐ، ܚܒܪܐ رقم 5، ܐܝܬܠܗ ܡܢ شركة ܕܘܟܝ. شركة ܕܘܟܝ شركة ܚܕܬܐ ܝܠܗ، شركة ܡܛܪܨܐ موبايلات low specification كمواصفات وك price، ܝܥܢܝ مواصفات ܕܝܗ ܒܨܘܪܐ ܝܠܗ ܘأسعار ܕܝܗ ܝܠܗ ܪܒܐ ܓܪܢ. ܗܕܝܐ شركة ܕܘܟܝ ܡܨܐ ܠܗ ܚܕ جهاز، ܚܕ جهاز ܚܕܬܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܥܒܕ ܠܗ revolution ܒܝܗ، ܚܕ تقنية ܚܕܬܐ ܡܨܐ ܠܗ ܒܝܗ بأنه الكاميرا المنزلقة ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܐܘܐ ܡܕܥܪܢ قبل 7 ܫܢ̈ܐ، 8 ܫܢ̈ܐ، ܐܝܬܠܢ كاميرات ܕܦܠܚܝ عن طريق السلايد، ܐܘ ܝܥܢܝ مشابه ܠܕܘ مبدأ، نفس المبدأ ܝܠܗ، بأنه ܗܘ جهاز ܕܝܢ ܫܡܗ Max 4، جهاز ܚܕܬܐ ܝܠܗ، product شركة ܕܘܟܝ. ܡܢܕܝ ܗܡܙܡܚ in general ܐܠܗ، بعدين ܗܡܙܡܚ المواصفات ܕܝܗ. جهاز ܕܝܢ 6 إنج ܝܠܗ، 6 إنج ܟܫܫܬܐ، ܫܫܬܐ ܕܝܗ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ، plus ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ بأنه الكاميرا، كاميرا منزلقة، ܝܥܢܝ كاميرا ܝܠܗ ܓܘ ܫܫܬܐ ܡܚ التلفون العادي، ܠܐ، ܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦܐ. ܗܘ مشابه ܠiPhone X ܘالجالكسي S9، مشابه ܠܗ كالواجهة عبارة عن ܫܫܬܐ، 6 إنج ܝܠܗ، ܟܠ ܡܐ ܓܘ ܡܐ ܫܫܬܐ ܝܠܗ without حواف، without إن التفاصيل الدقيقة كميكروفون أو كاميرا. جهاز ܕܝܢ ܡܢ ܬܪܝ تايبات ܝܠܗ، ܡܢ المعدن و plus ܡܢ الزجاج ܝܠܗ. بصراحة ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ، ܒܚܙܝܬ ܠܗ ܟ finishing ܕܝܗ. جهاز ܕܝܢ ܡܪܢ ܩܐܠܘܟܘܢ بأنه مكبر صوت والكاميرا عبارة عن شيء منزلق، ܝܥܢܝ ܦܬܚܬ ܠܗ كاميرا ܒܐܣ ܒܚܙܝܬ ܠܗ كاميرا و plus ܐܝܬ ܠܗ مستشعر الضوء، ܟܠܗ available ܗܘ جزء المتحرك ܝܠܗ. جهاز أنيق ܝܠܗ in front of camera، available ܒܪܚܨܐ ܐܝܬ ܠܘܟ كاميرا و flash light ܘܐܝܬ ܠܘܟ fingerprint ܒܪܚܨܐ ܕܝܗ، ܒܪܚܨܐ ܕܗܘ جهاز ܕܝܢ ماسح الضوء، ܝܥܢܝ ܩܐ fingerprint ܩܐ security data ܕܝܢ. جهاز ܚܕܬܐ ܝܠܗ product شركة ܕܘܟܝ. ܕܘܟܝ ܪܒܐ شركة ܠܐ ܝܠܗ معروفة، ܐܡܪܝ ܩܬܘܟܘܢ بأنه شركة مواصفات ܒܕ ܟܠܗ low specification، ܒܣ ܐܗܐ موبايل ܚܕܟܡܐ مواصفات ܬܙܐ ܝܠܗ، ܫܡܗ Max 4. ܚܙܝܢ شكل ܕܝܗ ܦܝܫ ܡܢ ܚܕ فيديو ܣܘܪܐ ܒܚܙܝܬܘܢ finishing ܕنهاية ܕܐܟܝ ܕܐܝܬ ܠܗ تعامل ܡܢ ܕܗܘ جهاز ܕܝܢ ܚܕܬܐ product شركة ܕܘܟܝ. ܦܘܫܘ ܡܢ ܗܘ فيديو. The first thing you've probably noticed is that it has a dual-layer sandwich design, and there's a very important reason for that, which we'll get back to in just a second, but this has some implications for the thickness of the phone. The Mix 4 is planned to be 11 millimeters thick, which is quite a bit more than phones like the S9, the S9 Plus, Google's Pixel 2, but because this phone is almost 100% screen on the front, it's much smaller in other dimensions, which makes it still easily pocketable. Nothing is confirmed with the camera except for the layout, which has dual rear-facing sensors and a flash just below that. And the design is simple, it won't bowl you over, but at the same time it's refreshing that it's not just another iPhone X copy. Okay, here's what all the fuss is about. You can slide the smartphone down to reveal what most smartphones have on the front. And this slide mechanism, I have to say, had me skeptical, but it is surprisingly robust. The metal frame snaps into place, and you can hear a reassuring click every time you adjust position. And this is not necessarily an inconvenience. They could make it so that every time you flick the phone down, the camera app will open with the front camera on. The only thing this might potentially interfere with is automatic brightness, because when the phone is tucked away, that ambient light sensor is hidden. One thing I was definitely a little bit worried about was that introducing moving parts into a phone can create flexing, creaking, more things to go wrong. But they've done it surprisingly well. This feels like a solid, single, uniform object. But this all begs the question, why would you bother? Well, as soon as you take one look at the front of the phone, it'll all make sense. This thing is approximately 97% display. We've got one tiny sliver of bezel running all the way around the phone, which, to be honest, puts the S9 Plus to shame. And even though the dimensions of the Mix 4 are so much smaller than Samsung's offering, the display size actually isn't. Whilst the S9 Plus has a bottom chin of about 0.6 millimeters, the Mix 4 has just over 0.1. And Doogee has said they're planning to use their best AMOLED panel yet on this phone, which, combined with that screen-to-body ratio, could be something pretty incredible, and ironically could very well threaten Xiaomi's Mix lineup, which is the lineup that actually inspired the original Doogee Mix. Now, you've probably also noticed this little icon over here. This fingerprint icon is a suggestion that the company in their final model is going to use an on-screen fingerprint scanner. Which leads us to the question, when are we actually seeing this device? Well, if we factor in that the original Doogee Mix and Doogee Mix 2 were about 6 months apart, and that we're expecting a Mix 3 somewhere in the pipeline in the next couple of months, I would say somewhere towards the end of the year, which would be exactly 1 year after the Mix 2. And the last bit of information I received from the company was that they're planning to use a Snapdragon processor, which would be a huge departure in the right direction and a sign they're trying to take the Western market a little bit more seriously. Alright guys, if you enjoyed this video, if you found it interesting, don't forget to smash that subscribe button down below, that would really help me out. And let me know what else you want to see on this device. We could potentially tear it all down and see how the sliding mechanism works, and if it's going to hold up over time. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܬ ܬܡܡܚ ܠܗ ܚܘܪܙܢ ܫܒܘܥܝܐ ܚܘܪܙܐ ܕܟܝܬܟ ܒܘܬ ܡܩܪܒܬܐ ܕܚܕ ܫܪܪܐ. ܐܢܐ ܣܪܝ ܠܝ ܓܘ ܒܙܪ ܕܐܪܒܝܠ، ܩܐܠܟܘܢ ܚܕ ܫܪܪܐ ܡܗܡܙܘܡܐ the last version, last productات ܚܕܬܐ ܗܕܝܐ ܨܠܝܐ ܓܘ ܐܪܒܝܠ. ܦܘܫܘܢ ܘܫܪܪܐ. ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܫܪܪܐ ܚܕܬܐ ܠܐܟܐ ܓܘ Digital City ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܐܪܒܝܠ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܕܝܘܡ ܗܡܙܡܚ ܠܫܪܟܐ ܪܒܐ ܝܕܝܥܬܐ، ܫܪܟܐ Dell، ܪܒܐ معروفة ܝܠܗ ܓܘ مجال اللابتوبات، ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܙܒܢܝ ܡܢ ܙܒܢܝ. ܫܪܟܐ Dell ܗܕܝܐ ܡܨܝܬܐ ܚܕ collection ܚܕܬܐ ܠܐܟܐ ܓܘ Digital City. ܒܫܪܚ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ ܩܕܡܝܐ. ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ ܚܕ ܠܦܬܘܦ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܟܐ ܫܫܬܐ ܘܟܐ keyboard. Keyboard ܕܝܢ full keyboard ܝܠܗ. مواصفات ܕܐܘܐ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ ܒܐܬܝ OS ܕܝܢ Core i7 ܝܠܗ، ܒܐܬܝ CPU transfer ܕܐܬܝ ܡܢ 3.0 ل 4.0 gigahertz كسرعة معالجة البيانات. Windows، أكيد Windows 10 Home original ܝܠܗ. مواصفات ܐܚܪܢܐ ܒܐܬܝ ܟܐ ܨܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ، ܒܐܬܝ ܟܐ ܨܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ 1008 ضرب 1920، بمعنى ܫܫܬܐ ܕܝܢ full HD ܝܠܗ. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܒܥܝܚ ܡܕܟܪܚ ܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ ܒܘܬ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ بأنه رامات ܕܝܢ ܟܕܟܐ توصل عشوائي 16 ܓܝܓܐ، Wi-Fi، Bluetooth ܟܠܗ available ܝܠܗ، hard disk ܕܝܢ 1 terabyte. ܡܚܙܐ ܩܬܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ option ܐܘܐ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ ܐܝܬ ܠܗ fingerprint ܩܐ security data ܕܝܘܟ. ܠܐܟܐ mouse ܕܝܢ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، full keyboard ܝܠܗ، ܫܫܬܐ ܕܝܗ ܓܘܪܬܐ ܝܠܗ، حاسبة ܕܝܢ ܪܒܐ slim ܝܠܗ، ܪܒܐ thickness ܕܝܗ، ܐܝܬ ܠܗ مواصفات ܐܚܪܢܐ، port HDMI available ܝܠܗ، USB، قارئ الذواكر، micro SD RAM، ܟܠܗ available ܒܘܬ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ. ܠܐ ܡܫܟܚ ܒܐܢ card ܫܫܬܐ ܕܝܢ dedicated ܝܠܗ ܡܢ ܫܪܟܐ Nvidia. ܕܗܡܙܡܚ ܠܕܐܘܐ ܬܪܝ ܡܢ ܫܪܟܐ Dell ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܠܘܢ ܚܕ ܪܢܓܐ ܝܠܗ، ܠܘܢ ܟܘܡܐ، ܠܘܢ black ܝܠܗ. ܐܘܐ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ full keyboard ܝܠܗ. ܡܚܙܐ ܩܐܠܘܟܘܢ cameraman ܕܝܢ، full keyboard. مواصفات ܕܐܘܐ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ، ܡܗܡܙܡܚ أول مواصفة، ܡܗܡܙܡܚ ܠCPU، ܡܕܥܘܡ ܡܢ ܫܪܟܐ Intel Core i7، CPU transfer data ܡܢ 3.0 ܗܠ 3.5 gigahertz كسرعة معالجة البيانات. ܨܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ، ܡܗܡܙܡܚ ܠشاشة، ܐܬܝ ܚܕ ܨܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ 1008 ضرب 1920، رامات ܕܝܢ 8 ܓܝܓܐ، ܟܕܟܐ توصل عشوائي، hard disk ܕܝܢ 1 terabyte 1000 ܓܝܓܐ. ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ ܪܒܐ normal ܝܠܗ كdesign، ܠܐ ܡܫܟܚ بأنه كارت شاشة ܕܝܢ ܡܕܥܘܡ ܡܢ ܫܪܟܐ AMD، ܝܥܢܝ AMD ܝܕܝܥܬܐ ܝܠܗ ܓܘ مجال الكارت شاشة. مواصفات ܐܚܪܢܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، C drive، USB، قارئ ذواكر، ܝܥܢܝ ܠܦܬܘܦ كلاسيكي ܝܠܗ، ܪܒܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ متوفر ܒܝܗ، HDMI، micro SD RAM، ܟܠܗ available ܒܘܬ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ. ܗܡܙܡܚ ܠܕܐܘܐ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ ܚܕܟܡܐ ܐܝܬܢ ܫܘܚܠܦܐ. ܐܢܐ ܠܦܬܘܦ̈ܐ ܕܝܢ product ܫܪܟܐ Dell، ܪܒܐ slim ܝܠܗ، ܙܥܘܪܐ ܝܠܗ. مواصفة ܕܝܗ بأنه القلب النبض ܕܝܗ، OS ܕܝܗ ܡܕܥܘܡ ܡܢ ܫܪܟܐ Intel Core i7. OS ܕܝܢ أكيد Windows، Windows Home original. Quality ܕܓܘܢܐ ܕܝܢ، ܗܡܙܡܚ ܟܫܫܬܐ ܒܐܬܝܐ ܚܕ resolution ܓܘܢܐ 1920 ضرب 1080، full HD ܫܫܬܐ ܕܝܢ. رامات ܕܝܢ 8 ܓܝܓܐ، ܟܕܟܐ توصل عشوائي. Hard disk ܕܝܢ 1 terabyte 1000 ܓܝܓܐ، Wi-Fi، Bluetooth، camera، ܟܠܗ ܐܢܐ default ܝܠܗ، متوفر ܝܠܗ، ܪܒܐ slim ܝܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ ܐܘܐ ܠܦܬܘܦ ܕܝܢ. فأكيد without C drive، ܐܝܬ ܠܘܟ منفذ USB، ܐܝܬ ܠܘܟ ܠܐܟܐ RJ45، ܚܕ cabling ܠܐܟܐ، micro SD RAM، ܫܡܥ، ܝܥܢܝ ܐܡܪܝ ܠܗ قارئ الذواكر. ܗܕܝܐ ܗܡܙܡܚ ܠܕܐܢܐ ܬܠܬܐ ܠܦܬܘܦ̈ܐ ܕܝܢ، product ܫܪܟܐ Dell. ܐܢ ܬܠܬܐ ܠܦܬܘܦ̈ܐ ܕܝܢ touch screen ܝܠܗ. ܡܚܙܐ ܩܐܠܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، touch screen ܝܠܗ ܠܦܬܘܦ̈ܐ ܚܕܬܐ. quality ܕܓܘܢܐ بصراحة ܪܒܐ ܚܝܠܢ̈ܐ ܝܠܗܝ. ܐܝܬܠܘܟ ܐܠܬܚܬ ܡܒܝܘܢܐ، ܐܠܬܚܬ ܠkeyboard ܐܝܬܠܘܟ ܠܕܬ إضاءة. مواصفات ܚܢ ܕܐܢ ܠապܬܘܦ̈ܐ ܚܕ size ܝܠܗܝ. ܗܡܙܡܚ ܠذاكرة، ܗܡܙܡܚ ܠCPU، CPU Core i5، CPU transfer data ܡܢ 2.6 ܠ3.4 GHz كسرعة معالجة البيانات. ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، quality ܕܓܘܢܐ ܕܝܢ، ܫܫܬܐ ܕܝܗ ܒܐܬܝܐ، quality ܕܝܗ 1080 ضرب 1920، RAM ܕܝܢ 8 ܓܝܓܐ، hard disk ܕܝܢ 1 terabyte، ܫܫܬܐ ܕܝܢ ܣܘܪܬܐ ܝܠܗ، keyboard ܙܥܘܪܐ، ܡܨܬ ܡܬܬ ܓܘ ܟܢܬܐ ܕܝܘܟ، ܪܒܐ slim ܝܠܗ بصراحة ܗܘ ܠապܬܘܦ ܕܝܢ، ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ مكبر ܘܡܩܠܐ، ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܕpower، ܪܒܐ slim ܝܠܗ laptop product شركة Dell. ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ the same ܝܠܗ، ܟ same ܟܫܟܠܐ، ܒܣ ܐܟܝܕ ܐܝܬܢ ܫܘܚܠܦܐ ܓܘ CPU. ܠܐܟܐ ܒܐܣܩܐ CPU ܕܝܢ، ܒܐܣܩܐ ܦܝܫܐ Core i7، Core i7، CPU transfer data ܡܢ 2.0 ܠ4.0، ܗܡܙܡܚ كسرعة معالجة البيانات. CPU، ܗܡܙܡܚ ܠquality، quality 1080 ضرب 1900 pixel، quality ܕܓܘܢܐ ܕܝܢ، RAM ܕܝܢ 8 ܓܝܓܐ، hard disk ܕܝܢ ܪܒܥܐ terabyte، 250 ܓܝܓܐ. ܫܟܠܐ ܚܕ ܫܟܠܐ ܝܠܗ، ܐܠܬܚܬ ܐܝܬܠܘܟ ܠܕܬ، ܠܝܬܢ ܡܚ ܡܒܝܢܝ، ܐܠܬܚܬ keyboard ܐܝܬܢ ܠܕܬ ܚܘܪܐ، mouse ܕܝܢ ܓܘܪܐ ܝܠܗ، ܠܐܟܐ ܐܝܬܢ منافذ ܕsupport USB ܘmicro SD RAM، ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ منفذ HDMI، ܐܘ ܚܪܝܐ ܐܝܬܠܢ Dell، classic ܝܠܗ، ܟܘܡܐ ܚܕ ܪܢܓܐ ܝܠܗ. أكيد touch screen ܝܠܗ، ܠܐܟܐ ܡܒܝܘܢܐ. مواصفة ܕܝܗ بأنه مدعوم من شركة Intel Core i7، وحدة المعالجة المركزية، CPU transfer data ܕܝܢ ܡܢ 2.0 ܠ3.6 GHz كسرعة معالجة البيانات، display ܕܝܢ 4K ܝܠܗ، 4K، ܝܥܢܝ ܐܬܝܐ ܨܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ، ܚܕ ܨܦܝܘܬܐ ܕܓܘܢܐ 2160 ضرب 3080، ܝܥܢܝ quality ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܠ4K ܝܥܒܕܚ display. Windows ܕܝܢ أكيد original Windows 10 Home، RAM ܕܝܢ 16 ܓܝܓܐ، hard disk ܕܝܢ 2 terabyte، 2000 ܓܝܓܐ. بصراحة laptop ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ، ܙܥܘܪܐ ܝܠܗ صح كحجم، ܒܣ كمواصفات ܪܒܐ ܚܝܠܢܐ ܝܠܗ. 4K display ܫܫܬܐ ܕܝܗ، touch screen ܝܠܗ، RAM 16 ܓܝܓܐ، processor Core i7. بصراحة أعتقد هو laptop متكامل ܝܠܗ، كمواصفات وكشكلة ܟܘܡܐ ܝܠܗ ܪܒܐ، بصراحة ܬܙܐ ܝܠܗ. ܡܘܚܒ̈ܝ ܩܐܠܘܟܘܢ ܚܕ try ܗܡܙܡܢ Dell، ܠܦܬܘܦ̈ܐ Dell ܡܢ touch screen، ܠܦܬܘܦ̈ܐ عادي، ܝܥܢܝ Dell شركة معروفة ܝܠܗ، ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܙܒܢܝ ܠܗ ܩܕܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܗܕܝܐ شركة معروفة ܐܝܐ ܘ HP. ܡܘܚܒ̈ܝ ܦܪܩܬ ܫܪܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܘܪ ܚܕ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܣܬܘܕܝܘ ܕܥܫܬܪ ܘܚܘܪܙܢ ܫܒܘܥܝܐ ܚܘܪܙܐ ܕܟܝܬܟ. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܣܗܡܐ ܐܚܪܝܐ ܡܢ ܚܘܪܙܢ ܫܒܘܥܝܐ ܚܘܪܙܐ ܕܟܝܬܟ، ܐܘ ܕܝܠܗ ܡܩܪܒܬܐ ܕܠܘܩܛ̈ܐ ܡܢ YouTube. ܓܘ ܒܕܝܩܬܘܟܘܢ YouTube ܗܡܙܘܡܐ السماعات اللاسلكية. ܗܕܝܐ ܪܒܐ موبايلات، ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܦܠܘܚܐ سماعات الwireless، ܝܥܢܝ سماعة without cabling، سماعة ܚܕܬܐ ܝܠܗ ܫܪܝܬܐ شركة Apple ܡܨܠܐ ܠܗ سماعات ܕܝܗ ܚܕܬܐ، ܦܠܚܐ عن طريق الwireless. ܗܕܝܐ ܐܝܬܢ شركات يابانية وصينية ܘܕܐ productات ܪܒܐ ܡܢ ܕܐܢܝ accessories. ܦܐ ܗܕܝܐ ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ تقارير، ܬܪܝ فيديوهات ܗܡܙܘܡܐ ܠܕܐܢܝ السماعات اللاسلكية ܒܠܫܢܐ ܥܪܒܝܐ. ܐܘ سماعة ܩܕܡܝܬܐ ܐܝܬܠܗ ܡܢ Pseudo-Nivia، ܚܕ شركة سويدية ܝܠܗ، Sweden، ܥܒܕ ܠܗ product ܚܕ سماعات ܪܒܐ ܚܝܠܢܬܐ ܪܒܐ ܬܙܐ ܝܠܗ، سماعات wireless ܦܠܚܝ ܡܢ موبايل، ܡܢ laptop، ܡܢ tablet. ܐܝܬܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܚܕ product ܐܚܪܢܐ، سماعات wireless أكيد، ܫܡܗ B&O Play E8، ܫܡܐ ܝܪܝܟܐ ܝܠܗ، ܫܡܐ ܕسماعات الwireless. ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܦܠܚܝ الwireless، ܒܥܝ ܫܡܥܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ، ܒܥܝ practice تمارين without ما cabling، عن طريق الBluetooth. ܐܝܬܠܢ ܬܪܝ YouTube ܗܡܙܘܡܐ ܕܐܢܝ ܬܪܝ typeات ܡܢ سماعات الwireless. ܦܘܫ ܡܢ ܐܘܐ YouTube. توجهت الكثير من الشركات بإلغاء منفذ الصوت سواء بالهواتف أو حتى الحواسب المحمولة، مما فتح سوق كبير للسماعات اللاسلكية. وفي هذه المراجعة أستعرض لكم السماعة اللاسلكية الفخمة B&O Play E8. محتويات الكرتون: حافظة جلدية للشحن وسلك USB، وسائد للأذن بأحجام مختلفة، وكتيب للتعليمات. من ناحية التصميم، فالسماعة مصنوعة من الألومنيوم والستيل والسيليكون، وبجودة تصنيع عالية، وبتصميم رائع وفخم، ومناسبة داخل الأذن بحجم صغير بوزن 7 جرام للسماعة اليمين و6 جرام للسماعة اليسار. وعند التجربة فهي ثابتة في مكانها ولا تسقط حتى مع الرياضة عند اختيار وسائد الأذن المناسبة. أما من ناحية حافظة الشحن فهي مصنوعة من الجلد والبلاستيك وبحجم صغير بوزن 45 جرام فقط. وكمواصفات تقنية تأتي السماعة اللاسلكية ببلوتوث 4.2 وببطارية 85 ملي أمبير للسماعة اليمين و60 ملي أمبير للسماعة اليسار، تكفي حتى 4 ساعات تشغيل. كما تأتي الحافظة الجلدية ببطارية 365 ملي أمبير تكفي لشحن السماعات مرتين. كما تأتي السماعة اللاسلكية بعازل للضجيج يمكن إيقافه باستخدام السماعة، كما يمكن التحكم بمستوى دخول الأصوات بثلاث مستويات عن طريق التطبيق الخاص بالسماعات على الهاتف. يمكن التحكم بالسماعة عن طريق اللمس بعدة حركات. السماعة اليمين لمسة واحدة إيقاف أو تشغيل الملف الصوتي، لمستين الملف الصوتي التالي، ثلاث لمسات استخدام المساعد الصوتي على الهاتف، اللمس المطول زيادة في مستوى الصوت، وأثناء المكالمات لمسة واحدة استقبال المكالمة ولمستين إنهاء المكالمة. أما لمسة واحدة لمدة 5 ثواني معناتها رفض المكالمة. أما بالنسبة للسماعة اليسار، لمسة واحدة تشغيل أو إيقاف عازل الضجيج، لمستين الملف الصوتي السابق، اللمس المطول تخفيض مستوى الصوت. أما أثناء المكالمات، لمسة واحدة استقبال المكالمة، ولمستين إنهاء المكالمة، ولمسة واحدة لمدة 5 ثواني معناتها رفض المكالمة. عند بداية تجربتي للسماعات ومن المرة الأولى تحسست مدى فخامة التصنيع، وعند استماعي لأول مقطع موسيقي انبهرت من جودة الصوت العالية والوضوح العالي للآلات الموسيقية، بحيث يمكنك تمييز كل آلة في الخلفية الموسيقية. أما بالنسبة لطريقة التحكم فهي محيرة بالبداية، لكن استطعت التأقلم معها مع مرور الوقت. كما أن عزل الصوت رائع في السماعة، وإمكانية التحكم في مستوى دخول الأصوات الخارجية ميزة رائعة. كما أن السماعة مريحة بالأذن حتى مع الاستخدام المطول. أما من ناحية الاستخدام بالمكالمات، هناك صدى خفيف جدا أثناء المكالمة. ومن ناحية الميكروفونات فهي ممتازة، ولم يشتكي أحد من عدم سماع صوتي. بعد توجه الكثير من شركات الهواتف لإلغاء منفذ الصوت في هواتفها والاكتفاء بمنفذ واحد للشحن والسماعات، أصبحت شركة السماعات تتسابق لإطلاق السماعات اللاسلكية، ورأينا الكثير منها في السنوات الماضية، تختلف في الجودة والأسعار. وفي هذه المراجعة أستعرض لكم السماعة اللاسلكية سوديو نيفا المقدمة من الشركة السويدية سوديو، ذات التصميم الأنيق والجودة بالنسبة للسعر تعتبر جيدة. محتويات العلبة: السماعة اللاسلكية وثلاث أزواج أغطية للسماعات بمقاسات مختلفة، ودليل المالك وبطاقة الضمان، وحافظة بلاستيكية للشحن، وسلك للشاحن. من ناحية التصميم، يعتمد التصميم على البساطة بحافظة بلاستيكية دائرية وبحبل جلدي فخم يضفي بعض من الأناقة. أما السماعة فهي بحجم صغير وبوزن خفيف، خصوصا أنها مصنوعة من البلاستيك ومريحة داخل الأذن، مع وجود زر للتحكم بالسماعات. وكمواصفات تقنية، تمتاز سماعة سوديو نيفا ببطارية رائعة بسعة 55 ملي أمبير للسماعة الواحدة، يمكنها الصمود في وضع التشغيل حتى 3 ساعات ونصف، وفي وضع الانتظار حتى 10 أيام، ويمكن شحن الحافظة شحن سريع خلال 10 دقائق، وتصل للشحن الكامل خلال 120 دقيقة عبر منفذ micro USB، وتكفي الشحنة الواحدة للحافظة إلى أربع شحنات للسماعات، وهي بطارية سعة 500 ملي أمبير. كما تستخدم السماعة تقنية البلوتوث 4.2 بمدى 10 متر، ويمكن ربط السماعة على جهازين في آن واحد. بعد تجربة السماعات لمدة أسبوع تقريبا، وجدتها ممتازة للاستخدام اليومي وذات صوت جيد من ناحية استماع المقاطع الصوتية، ورائعة في المكالمات. وعند ارتدائها فهي لا تسمح بدخول الأصوات الخارجية وتعزلك عن العالم الخارجي، لذلك هي مناسبة أثناء الرحلات بالطائرة، ومناسبة للاستخدام اليومي وأثناء الرياضة، وذات ثبات عالي داخل الأذن، ومن الصعب سقوطها عند استخدام المقاس المناسب لأذنك. عند ربط السماعة بالهاتف للمرة الأولى، يجب عليك ضغط زر التشغيل للسماعتين في وقت واحد لمدة 3 ثواني حتى ظهور الإضاءة الزرقاء، وبعد ذلك تستطيع ربطها بالهاتف عن طريق إعدادات البلوتوث بالهاتف. ويمكن إطفاء السماعة بالضغط على زر التشغيل لمدة 6 ثواني. ܡܘܚܒ̈ܝ، ܚܘܪܙܢ ܚܬܡܐ ܝܠܗ، ܗܠ ܬܦܩܚ ܒܝܘܟܘܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܠܡܐ.